الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manga palanggungan namu' ha agama Islam, alhamdulillah, miyabut na isab in waktu sin pagpatumtum, piyatumtumi ha antara sin kitaniyu. Jaman natu' ini, insya Allah subhanahu wa ta'ala, yari in guru natu', amu in tagdapu laung ta sin waktu ini, insya Allah subhanahu wa ta'ala, mindimil katu'taniyu pangadjian, sarta' pagpatumtum katu'taniyu sin manga parkala' jimajatu ha lawm sin kitaniyu bihaun, amu in subay hadja kitaniyu humalli' sin manga pakaradjaan, amu in hikaluppas sin amal ibadat sin kitaniyu. Iban amu in subay kitaniyu mapatung laung ta simingud sin manga kakahinang, amu in wala' na piyangdaakan sin Allah subhanahu wa ta'ala, iban sin Rasul niya, in yadtu katan, in gugu' sin hinang sin kita laung ta maluppas apabila in hinang sin kita bukun amu in timaytay dayn ha amu in diranan sin pangdaak sin Allah subhanahu wa ta'ala ha Rasul iban sin ummat niya. Amu in biya' bayta', قل إن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. Bayta' sin Allah subhanahu wa ta'ala, in dān mabuntul, amu in agama Islam, piyapasampay niya ha panghu' natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, siya in naghinang sin aturan, siya in nagdaak sin katan paghinang, Rasul in nagpatarrang katu'taniyu katan-katan, na duun natu' ini kawaun in panghindu' yadtu sarta' singuran dayn ha Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na di' na aku laung ta magpalugay, itukbal ku na in guru natu' karasahan, amu in dimihil katu'taniyu pagpatumtum ha waktu ini, insya Allah ta'ala, wayruun na dugaing dayn kan Sheikh Abdullah Yasin, فليتفضل سيادته مشكورا. بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه ربه بدين الحق ليظهره على الدين كله، لينقذ به البشر من الضلالة والفوضى، ويهديهم إلى الخير وكل ما يحقق لهم السعادة في الدنيا والآخرة. اللهم صل وسلم على هذا النبي الهدى والرحمة وعلى آله وأصحابه والعاملين بشريعته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahuli manga ummat Islam, dayn ha manga topic pagpatumtum, piyatumtumi sin kitaniyu ha dum ini, ika-2 kasubangan sin bulan Safar, Rabiul Awwal, afwan. In bulan ini bulan Rabiul Awwal, 2 kasubangan. Alhamdulillah, yari kitaniyu simampay ha bulan iban ha tahun 1435 Al-Hijri. Dayn ha manga topic munasib ha parihalan sin jaman natu' bihaun. Muna-muna amuna in bid'a limangkap ha jaman bihaun. Dayn ha manga parkala' ini amu in limangkap mataud ha jaman bihaun in parkala' pag-iyanun bid'a. Dayn ha manga sabbutun natu' ha dum ini, hambuuk sadja amuna بدعة الاحتفال بمولد النبي. Bid'a in maglami-lami, mag-celebrate ha kapagbata', bulan, tahun kapagbata' ha Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. In paglami-lami kapagbata' ha panghu' natu' Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kiyawa' namu' in topic ini dayn ha kitab, hambuuk kitab, amu in ngan niya Nurul Huda fi Daw'il Kitabi was Sunnah, kitab hi Ad-Doktor Said ibn Ali ibn Wahab Al-Qahtani, rahimahullah. Laung niya in paglami-lami ha kapagbata' sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam bid'atun munkaratun. In panagnaan naawn ini, amu in magpaawn kaniya, amuna in Ubaidiyun. Ha century hikaupat, fi qarni rabi al-hijri, hika-400 tahun na sin Hijri, dayn ha paglain sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, dayn ha Makkah harap pa Madinah. Bunnal tuud piyasawa, piyatarrang sin manga ulama, nakauna iban sin makahuli, in kabatal sin parkala' hinang ini, bid'a ini, iban piyatarrang nila in pagrad nila duun ha amu in huminang kaniya iban sin magpaawn kaniya iban sin huminang kaniya. Di' manjari in paglami-lami ha kapagbata' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam ha parkala' iban ha manga yari in manga katarrangan dalil dayn ha manga unu. Hikaisa in paglami-lami ha waktu kapagbata' ha panghu' natu' Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam dayn ha manga bid'a muhdasah, hinang ba'gu fid din, ha agama, amu in wala' piyanaug sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in ini, dayn amu in wala' naraak, wala' nagdaak in Tuhan natu' Rabbul Alamin magpaawn in ummat sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Karna' in panghu' natu' Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wala' niya siyara'. Wala' siya naghadis, naghimumungan ha pasal sin ini, nangdaak, iban wala' niya hinang, damikkiyan wala' siya nagtakrir kaniya. Hati niya wala' siya nagpamahalayag, nag-declare, atawa amu in dumaak ha manga sahabat niya. In Rasul sallallahu alayhi wasallam, siya na in qudwatuna wa imamuna. Suntuan sin kitaniyu, iban sin imam sin kitaniyu. Parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban unu-unu na in kiyaparatung kaniyu sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ay kiyabayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam kaniyu, baugbugi niyu, iban unu-unu isab piyanglangan sin Rasul kaniyu, di' papahinangun, فانتهوا, tinggali niyu, anibi niyu. Damikkiyan parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Parman sin Allah, bunnal tuud in kaawnan yaun na duun kaniyu in Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, piyaturun namu' mawn kaniyu, uswatun hasanah. Upihan niyu sarayaw-rayaw, amuna yan singuran niyu sarayaw-rayaw, ha hisiyu-siyu in kaawnan niya naghulat-hulat Allahu Ta'ala, piyagbak niya ha adlaw akhirat, iban naghulat-hulat siya ha adlaw akhirat, iban sin amuin nagjijikir ngan sin Allah sataud-taud. Damikkiyan in Rasul sallallahu alayhi wasallam naghadis, hadis niya, من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. Hadis riwayat muttafaqun alayh, ay riwayat Bukhari wa Muslim. Hadis sin Rasul, Hisiyu-siyu in huminang ha pakaradjaan namu', ha pag-agama namu' ini, amu in wala' siya nahinang namu', wala' siya naraak namu', in yadtu raddun, di' yadtu bilangun, taymaun, ha adlaw gana-gana kaniya. Bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Hiuli' kaniya magbalik in kakahinang yadtu, hati niya wayruun pahala' niya. Damikkiyan hikaruwa, yadtu panagnaan pag-ihtifal bi maulid من البدعة المنكرة في الدين. Hikaruwa, ihtifal bil maulid, naam, الخلفاء الراشدون ومن معهم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم لم يحتفلوا بمولد. In upat khalifa, Abu Bakar, Umar, Usman, Ali radiyallahu anhum ajma'in, iban na sin kaibanan sahaba sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, wala' sila naglami-lami, wala' nila celebrate, piyaglami-lamihan in tahun, bulan, adlaw ha pagbata' sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. ولم يدعوا, iban wala' sila nanawag-tawag, إلى الاحتفال به, pamaglami-lami kaniya. In sila خير الأمة بعد نبيها. In manga sahabat, Khulafaur Rashidun, iban sin kaibanan sahaba, sila yadtu sarayaw-rayaw umma, puas ha kawapat sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. وقد قال صلى الله عليه وسلم في حق الخلفاء الراشدين. Bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in hak kapatut sin manga sila upat khalifa, ganti' niya. Unu in bayta' sin Rasul tungud sin sila upat? عليكم بسنتي. Hinanga niyu, baugbugi niyu in kakahinang ku, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, hadis niya. وسنة الخلفاء الراشدين, iban sunnat kakahinang sin manga khalifa ganti' ku, amu in upat iban sin kaibanan. المهديين, amu in sila upat, ha lawm sila pamandu' hidayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. من بعدي, ha puas ku, kawapat ku. عضوا عليها بالنواجذ, kutkuti niyu in pamaugbug niyu ha sunnah ku iban kakahinang sin sahabat ku, biya' sin sapantun amu in kutkutun sin bugang niyu. Supaya siya mahugut. Maksud, وإياكم ومحدثات الأمور. Iban halli' kamu ha manga kakahinang ba'gu. فإن كل بدعة, bunnal tuud in katan محدثة بدعة. Katan hinang ba'gu, ini yadtu bid'a siya. Hati niya wala' nahinang sin Rasul, imbento na sin puas sin manga sahaba. وكل بدعة ضلالة, in tiyap-tiyap hinang bid'a yadtu kalaungan. Hadis sin Abu Daud iban Imam Tirmidhi in hadis ini, nagriwayat kaniya. Hikatu, in paglami-lami ha kapagbata' ha Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, من سنة أهل الزيغ والضلال. Laung sin manga ulama, dayn ha manga kakahinang sin manga tau marugal iban nalalaung ha pag-agama nila, ha akida nila. Sunnat ahlul zayg, ay tau amu in marugal ha Islam. والضلال, iban nalaung. فإن أول من أحدث احتفال بمولد النبي الفاطميون. Bunnal tuud in panagnaan nagpaawn himinang sin paglami-lami ha kapagbata' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, amuna in Fatimiyun. Fatimiyun. العبيديون, in sila manga Ubaydiyun, في القرن الرابع الهجري. Naawn, piyaawn nila, hikaupat na century sin Hijri. Hati niya ha lawm sin 400 tahun na. Haut sin 704 al-Hijri. وقد انتسبوا إلى فاطمة رضي الله عنها ظلما وزورا وبهتانا. Bunnal tuud, biyangsa nisba nila, in hinang nila ini, nisba nila mawn kan Fatima radiyallahu anha. Amu in asawa sin Ali, anak sin Nabi natu' Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Fatima radiyallahu anha. Ini yadtu laung nila kakahinang sin Fatima. Atawa hangkan sila magdaawa Fatimiyun sila, magad sila kan Fatima radiyallahu anha. In hinang nila paglami-lamiyun nisba nila matun pa kan Fatima radiyallahu anha, in yadtu zulman, anyaya, iban amu in وزورا, bukun bunnal, in yadtu dusa, buhtanan, amu in dusa dakula' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, atawa amu in bukun bunnal in yadtu dayn ha in sila magad kan Fatima radiyallahu anha. وهم في الحقيقة من اليهود. In sila yadtu nagpaawn ha yadtu, ha kasabunnalan niya laung sin Doktor Sa'id ibn Ali ibn Kahab Al-Qahtani, in manga yadtu dayn ha manga tumpukan sin manga Yahud. Hambuuk bayta' وقيل من المجوس. Hambuuk bayta' dayn ha manga amu in tumpukan Majusi. Hambuuk bayta' وقيل من الملاحدة. In yadtu, amu in manga tau nalalaung na simi-simay dayn ha pamandu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban pamandu' sin Rasul niya. وأولهم المعز لدين الله العبيديين المغربيين. أولهم, panagnaan nila ini, in magpaawn amuna المعز لدين الله, in ngan niya hi معز لدين الله العبيديين, iban sin المغربي, dayn ha hula' Maghrib siya. الذي خرج من المغرب, gumuwa' siya dayn ha hula' niya Maghrib, pa Misir, إلى مصر، في شوال سنة 361. Bulan Shawwal, in pagguwa' niya dayn ha hula' niya Maghrib, harap pa Misir, bulan Shawwal, tahun 361 Hijri, وقدم إلى مصر في رمضان سنة 362, dumatung siya pa Misir bulan Ramadan tahun 362 Hijri. Amu yadtu manga ummat Islam, أولهم المعز لدين الله. Laung sin manga ulama. فهل يعقل, unu laung sin muallif, unu matayma' baha' yadtu sin akkal? مسلم, hambuuk kaum Muslim, أن يقلد الرافضة, amu in magad kaw, tumaklid kaw magad ha Rafida, ويتبع سنتهم. Iya in iyagad mu in sunnat nila, kakahinang nila, ويخالف هدي نبيه, ubus siyulang niya in pamandu' sin Nabi niya, Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Unu, matayma' ba yadtu sin akkal? Tantu na sadja in jawab, di' matayma' yadtu. Di' matayma' sin akkal sin manusiya'. Hikaupat, إن الله عز وجل قد أكمل الدين. Allah Subhanahu wa Ta'ala, bunnal tuud, ubus na, siyampurna' na sin Allahu Ta'ala in agama. Ha parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Parman sin Allah, in adlaw ini, siyampurna' ku na kaniyu pag-agamahan niyu, iban siyukup ku duun kaniyu in ni'mat ku. Iban karidaan ku na duun kaniyu in Islam dinan pag-agamahan sin kamu. والنبي صلى الله عليه وسلم قد بلغ البلاغ المبين. In panghu' natu' Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bunnal tuud nagpasampay siya sin sampurna' pagpasampay. Napasampay niya sin pagpasampay matarrang. ولم يترك طريقا يوصل إلى الجنة. Wayruun hambuuk dan, hinang, hibin niya, dan yaun hikasampay pa surga' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. ويباعد من النار. Damikkiyan parkala' hikalayu' sin manusiya' dayn ha api narka' jahannam. Napasampay yadtu sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Kiyabayta' yadtu sin Rasul, manahut maaslak. إلا بينه لأمته, malaingkan in yadtu napatarrang niya, tiyasawa niya na ha ummat niya. Ay ha manga sahaba niya. Na. ومعلوم أن نبينا صلى الله عليه وسلم هو أفضل الأنبياء. Yadtu ma'lum katu', in panghu' natu' Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, siya na in sa-afdal-afdal kanabihan. Nabi sin Allah subhanahu wa ta'ala. وخاتمهم, kahinapusan sin kanabihan. وأكملهم بلاغا, iban siya na in sasampurna'-sampurna' napasampay niya in message, mission niya dayn ha Allah subhanahu wa ta'ala, risala, amuna in agama Islam. ونصحا لعباد الله, kiyanasihat niya na, kiyapatarrang niya na ha ipun sin Allah subhanahu wa ta'ala. ولو كان الاحتفاء بمولد النبي, bang in kaawnan sin paglami-lami ha kapagbata' sin Rasul, ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, dayn من الدين, dayn ha agama siya, الذي يرضاه الله عز وجل, amu in kiyaridaan siya sin Allah subhanahu wa ta'ala, لبينه صلى الله عليه وسلم لأمته. Tantu na piyatarrang na siya sin Rasul sallallahu alayhi wasallam ha ummat niya, amuna in kitaniyu. أو فعله, atawa hinang niya, في حياته, ha kabuhi' niya. قال صلى الله عليه وسلم: ما بعث الله من نبي إلا كان حقا عليه أن يدل أمته على خير ما يعلمه لهم وينذرهم شرا ما يعلمه لهم. Hadis sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, wayruun manga kanabihan piyara sin Allahu Ta'ala dayn ha manga nabi, malaingkan in kaawnan niya, kapatut niya, duun kaniya, subay niya panduan, hinduan in ummat niya, in duun ha dan karayawan katan, unu-unu in amuin hinduan niya siya in hinang yaun atawa karayawan yaun. Damikkiyan, pahalliun nila in manga ummat nila ha hinang mangi' yaun, ما يعلمه لهم, amuin, ما يعلمه لهم, amu yadtu in hindu' nila niya ha manga ummat nila. Hikalima, manga ummat Islam, إحداث مثل هذا المولد. In nagpaawn, jimatu, biya' sin pag-maulid, pag-celebrate, al-bid'iyya, amuin bid'a siya, يفهمهم منه, kahatihan dayn kanila, kahatihan dayn kaniya أن الله سبحانه وتعالى, kahatihan niya dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, atawa in kahatihan niya, amuin nagpaawn sin parkala' yaun, أن الله تعالى لم يكمل الدين لهذه الأمة. In sakaula-ula in Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala' niya siyampurna' in agama Islam ha ummat ini. Ha ummat ini. ولا بد من تشريع. Alhasil, way dapat, subay awn dayn ha sara', amuin يكمل به الدين. Hati niya, awn sara', sumampurna' sin agama ini. Sin bakas niya siyampurna' sin Allah. ويفهم, damikkiyan kiyahatihan, منه, dayn kaniya, أن الرسول صلى الله عليه وسلم لم يبلغ ما ينبغي لأمته حتى جاء هؤلاء المبتدعون المتأخرون. Ha bihadtu, ha tau nagpaawn kaniya, bang bihadtu wala' napasampay sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, amu in patut niya pasampay ha manga ummat sampay, sahingga subay na sila dumatung in manga nagpaawn yaun, manga imbento yaun. Humihinang yaun, amu in latest na, piyaawn nila. Ha puas na sin 200 tahun. فأحدثوا في شرع الله. Hati niya nagpaawn na isab sila, amu in sara' sin Allahu Ta'ala, ما لم يؤذن به سبحانه وتعالى, amu in wala' siya pangdaakan, bukun Allah, wala' in Allahu Ta'ala nag-ijin ha parkala', ha kakahinang yaun. Amu in piyaawn nila. زاعمين أن ذلك يقربهم إلى الله. In da'wa nila, in yaun ibadat, pagpatisuuk nila kunu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. وهذا بلا شك, in ini laung sin manga ulama, way pagduwa-ruwa, فيه خطر عظيم. Parkala' bihadtu, sadilikaw-dilikaw ha manusiya', salaggu'-laggu' kapiligruhan niya, kangian niya. واعتراض على الله عز وجل. Yadtu in panulang. Hipanulang niya, nasulang niya in Allah Subhanahu wa Ta'ala, وعلى رسوله صلى الله عليه وسلم, nasulang niya in Rasul niya Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. والله عز وجل قد أكمل. Na in Allah Subhanahu wa Ta'ala, siyampurna' niya na in agama, iban siyukup niya duun ha ipun niya in ni'mat niya. Amu in Islam. Hikaunum, صرح العلماء الإسلام المحققون بإنكار الموالد. Piyatarrang sin manga ulama sin Islam, in sila muhaqqiqun, amu in patut laung ta mamayta' sin kasabunnalan, magtahkik sin bunnal iban bukun bunnal. In biyayta' nila, piyatarrang nila, miyungkir nila in manga celebration ini, in manga kakahinang ini. Iban piyahalli' nila in umma. والتحذير منها. Papahalliun kitaniyu sin manga ulama. Sin kitaniyu ay manga sahaba, tabi'in, tabi' tabi'in. Amu yadtu in pagiyanun ulama. Pangagad nila عملا بالنصوص من الكتاب والسنة. Pangagad nila ha in biyugbugan nila, piyasampay nila, amu in kiyabayta' sin Qur'an, iban sunnah, hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. التي تحذر من البدع في الدين. Amu in pahalliun nila in kitaniyu dayn ha kakahinang yaun, amu in yaun ha agama, bista sin manusiya' agama pagtagipun. وتأمرهم باتباع النبي, in daakan nila, pagarun kitaniyu ha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pahalliun dayn ha manga sumulang pa Rasul, duun na ka ha kawl sin Rasul, ha kakahinang sin Rasul, iban hinangun. Pahalliun kita dayn ha sumulang ha duun na ka ha kawl, duun na ka ha kakahinang, iban ha pi'il sin Rasul, iban sin hinang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Hikapitu, إن الاحتفال بالمولد لا يحقق محبة الرسول صلى الله عليه وسلم. In paglami-lami ha kapagbata' ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, bukun bunnal yadtu, bukun siya bunnal pagkasi ha Rasul sallallahu alayhi wasallam. Bukun bunnal, لا يحقق, bukun yadtu patut pagkasi ha Rasul sallallahu alayhi wasallam. وإنما يحقق ذلك. Bunnal tuud in bunnal kita malasa ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, ana sabut yadtu, اتباعه. Amu in bang kita magad kaniya. والعمل بسنته, iban hinangun in sunna niya, amu yadtu in malasa ha Rasul, وطاعته صلى الله عليه, iban magtaat kitaniyu ha Rasul sallallahu alayhi wasallam. Ha parman sin Allah subhanahu wa ta'ala, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. Parman sin Allah subhanahu wa ta'ala, pamungan, O Muhammad, bunnal tuud bang in kaawnan niyu makasi kamu ha Allahu Ta'ala, agad kamu ha kakahinang ku. Ay sunnat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. يحببكم الله, kakasihan kamu sin Allah. ويغفر لكم ذنوبكم, iban ampunun pa sin Allah duun kaniyu in pardusahan nahinang niyu. والله غفور رحيم, bunnal tuud in Allah subhanahu wa ta'ala, siya in mangangampun, baing-ulungun, ha ipun niya magtawbat kaniya. Hikawalu, احتفال بمولد النبي واتخاذه عيدا فيه تسبب باليهود والنصارى في أعيادهم. In paglami-lami ha kapagbata' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, yadtu واتخاذ عيدا, hinangun niya siya paglami-lamihan, pagharirayahan, ay celebrate-un, in yadtu nakasibu' siya, nakasibu' siya ha Yahud iban sin Nasara ha paglami-lami nila. Na. In manga ini bunnal tuud قد نهينا عن التشبه بهم وتقليدهم. In kitaniyu, bunnal tuud, mattan liyaang kitaniyu sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sumingud biya' sin kakahinang nila, damikkiyan magad kanila. Sumingud, sumibu' ha kakahinang nila, ha paghariraya nila, paglami-lami nila, ha kapagbata', in daawa nila, pagbata' sin Nabi Isa alayhis salam, ini yadtu di' kita pasibuun kanila, tiyanglangan, liyaang kitaniyu sin panghu' natu' Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, التشبه به, maningud-singud ha kakahinang nila. Na. Hikapitu, kasiyam niya, العاقل لا يغتر بكثرة ما يحتفل بمولد من الناس في سائر البلدان. In tau bal-akkal, Muslim ahlul akkal, di' siya, unu, masusa. Di' hikasusa niya. Di' hikalingug sin pikilan niya, sin mataud naglami-lami ha kapagbata' sin Rasul dayn ha manga manusiya' ha katan kahula'-hulahan bihaun. Di' yadtu. فإن الحق لا يعرف بكثرة العاملين. Bunnal tuud in kasabunnalan, bukun siya kaingatan sabab sin mataud in himinang kaniya. Na laung bunnal, mataud in himinang kaniya. Bukun, bukun biya' yadtu. وإنما يعرف الحق بالأدلة الشرعية. In kasabunnalan, kaingatan mu siya duun ha bang awn dalil sin hinang yaun, dalil dayn ha sara' ay Qur'an dayn ha hadis. Bisan pa yadtu wayruun huminang kaniya, atawa hangkatau in huminang kaniya, in di' huminang kaniya, na amu yadtu in bunnal bang in yaun awn dalil niya dayn ha Qur'an, iban dayn ha sunnah sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Parman sin Allah subhanahu wa ta'ala ha Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله. Iban parman sin Allah, bang mu agarun, O Muhammad, in kamatauran dayn ha lawm sin ginlupaan ini, manusiya', ha lawm sin dunya ini, laungun kaw, malaung kaw, laungun nila ka, laungun nila kaw dayn ha dan pa Allah subhanahu wa ta'ala. في سبيل الله. Ay ha dan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Parman sin Allah subhanahu wa ta'ala, وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين. Parman pa sin Allah subhanahu wa ta'ala, قليل من عبادي الشكور. قليل من عبادي الشكور. In bukun in kamatauran sin manusiya' yan, in sila kasabunnalan. Ya Muhammad. Bisan pa biya' diin in pagjaga mu, pagtuyu' mu, paagarun mu ha kasabunnalan, atawa paparachayahun mu, asal in manga manusiya', mataud in huminang sin kabatalan dayn sin kasabunnalan. Di' yadtu in hikasusa, di' pasusahun sin Allahu Ta'ala in Nabi natu' Muhammad, damikkiyan in kita umma, di' kita pasusahun sin mataud huminang sin kakahinang yaun. Sabab matarrang, masawa, panglangan katu' sin Allah, panglangan sin Rasul niya, iban sin manga sahabat niya. Ikahangpu', القاعدة الشرعية. Aturan sin sara', رد ما تنازع فيه الناس إلى كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. In kaida sin sara', in sara' natu' biyayta' niya, hi-refer niyu, hibalik niyu in unu-unu pagsaggaan niyu, pagdiskasan niyu. Wala' niyu piyag-amuhan, hipa-refer siya, referun sin kitaniyu manusiya', pakadtuun kitaniyu bang awn pagsaggaan natu', ini kaida sara' katu', sara' sin Allah. Sara' sin Allah. Unu-unu wala' natu' pag-amuhan, paghatihan, hi-refer natu' ila kitabillah wa sunnati. Bay hikadtu ta magbalik pa Qur'an sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban pa hadis sin Rasul niya sallallahu alayhi wasallam. Unu-unu parkala' wala' piyag-amuhan sin manusiya' sin umma, in aturan sin sara', madtu kita magbalik pa Qur'an sin Allah, iban pa hadis sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiyawag kitaniyu sin Allah, sarayaw-rayaw pagtawag, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, bang jumadtu na katu' in biya' ini, ha jaman labi luwa, ha jaman bihaun, unu in guide, dihil katu' sin Allah, tiyawag kita, يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. ذلك خير وأحسن تأويلا. Parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, O kamu manga namamarachaya, pagtaat kamu pa Allah, iban pagtaat kamu ha Rasul niya, Muhammad sallallahu alayhi wasallam, وأولي الأمر منكم, iban sin manga kanakuraan niyu. فإن تنازعتم, bang kamu awn pagba'lihan, pagsaggaan niyu, wala' niyu piyag-amuhan, parkala' pag-agama, في شيء, ha unu-unu na pag-agama, فردوه إلى الله. Hi-refer niyu, madtu kamu, hi-refer niyu in parkala' niyu pa Qur'an sin Allah. والرسول, iban pa hadis sin Rasul niya, pa bayta' sin Allah, pa bayta' sin Rasul niya sallallahu alayhi wasallam. إن كنتم تؤمنون بالله, bang in kaawnan niyu mattan namarachaya pa Allah, واليوم الآخر, iban namarachaya ha adlaw akhirat, malaggu' kaniyu in adlaw akhirat. ذلك خير, in manga nasabbut yadtu, labi yadtu marayaw, وأحسن تأويلا, amu in sarayaw-rayaw, amu in bayta' panafsil lilayan, bang jumatu na kaniyu in parkala' biya' ini awn wala' niyu na pag-amuhan. Damikkiyan parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله. Parman sin Allah, unu-unu na piyagkhilapan niyu ha lawm pag-agama niyu, unu-unu na in hukuman niya yan, hikadtu niyu pa Allah, asubuhun niyu pa Qur'an sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manga ummat Islam, way pagduwa-ruwa bunnal tuud in من رد الاحتفال بمولد النبي صلى الله عليه وسلم ورسوله, bang way pagduwa-ruwa, bang mu hi-refer in pagmaulud ini, paglami-lami ha pagbata' sin Rasul, pagbata' ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, bang mu hi-refer madtu parkala' ini, pa Allahu Ta'ala, pa Qur'an niya, ورسوله, iban pa Rasul niya, hadis sin Rasul, يجد أن الله, kawakan mu tuud bunnal tuud in Allahu Ta'ala, يأمر باتباع النبي. In daakan sin Allah, paagarun kitaniyu ha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. كما قال سبحانه وتعالى, biya' na sin parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Parman sin Allahu Ta'ala, unu-unu na kiyabayta', piyaratung kaniyu sin Rasul, ay Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Biyayta' niya kaniyu pasal pag-agama niyu, فخذوه, amuna yadtu in bugbugan niyu, kawaun niyu, وما نهاكم عنه فانتهوا, unu-unu isab biyayta' kaniyu sin Rasul niyu, panglangan niya kaniyu, tinggali niyu, anibi niyu, layui niyu, ayaw niyu dugtula. ويبين سبحانه وتعالى, piyasawa sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, أنه قد أكمل الدين. Na tuud Allahu Ta'ala, ubus na siyampurna', siyukup na sin Allahu Ta'ala in agama على المؤمنين, duun kaniyu manga bariman. ويجد أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يأمر بالاحتفال بمولد. Bang bihadtu manga ummat Islam, tantu kabakan mu tuud. Bunnal tuud in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wala' tuud nangdaak ha paglami-lami ha kapagbata' kaniya. ولم يفعله, wala' tuud hinang nahinang niya, ولم يفعله أصحابه, wala' hinang siya sin manga sahabat niya. فعلم بذلك أن الاحتفال بالمولد, ha bihadtu kaingatan sin kita, bunnal tuud in paglami-lami ha kapagbata' Rasul sallallahu alayhi wasallam, ليس من الدين, bukun siya dayn ha agama, pag-agama pa Allah, بل sumagawa' هو من البدع المحدثة, buwat malaingkan dayn ha manga bid'a ba'gu napaawn sin Ubaydiyun, hi Mu'izzu Lidinillah al-Ubaydiyun al-Maghribi, in nagpaawn kaniya ha tahun 302 al-Hijri. 11, manga ummat Islam, إن المشروع للمسلم, bunnal tuud in siyara' ha Muslim, يوم الاثنين, ha adlaw Isnin, أن يصوم إذا أحب. Siyara' siyunnat katu', bang kita mabaya', ha adlaw Isnin, magpuasa kita. Amu in siyara' ha adlaw pagbata' ha Rasul sallallahu alayhi wasallam. لأن النبي صلى الله عليه وسلم سئل عن صوم يوم الاثنين. In Rasul sallallahu alayhi wasallam naasubu sin manga sahaba pasalan sin pagpuasa adlaw Isnin. فقال صلى الله عليه وسلم: ذاك يوم ولدت فيه. In adlaw yadtu amu yadtu in adlaw pagbata' kāku'. ويوم بعثت. In adlaw isab nahinang aku nabi rasul. أو أنزل علي فيه, atawa amu in adlaw, adlaw Isnin, panagnaan timurun kāku' in Qur'an, wahi dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. فالمشروع التأسي بالنبي. In siyara' katu', magad kita ha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, umikut kita kaniya, في صيام يوم الاثنين, magpuasa adlaw Isnin, وعدم الاحتفال بالمولد, ayaw kita maglami-lami ha waktu yan. Ayaw ta paglami-lamihan. 12, عيد المولد النبي, in paglami-lami ha pagbata' sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, لا يخلو من وقوع المنكرات والمفاسد غالبا. Di' na yaun makaguwa' in paghinangun sin ummat bihaun, simaplag bihaun, ha dunya, paglami-lami yaun, ha kapagbata' sin Nabi Muhammad, di' na gumuwa' dayn ha awn na sadja jimatu hinang mungkar, iban kabatalan, mapasid, kangian. Kamahumuhan, galiban, majority, agun bihadtu. والعياذ بالله. ويعرف ذلك من شاهد. Kaingatan nasabbut yadtu, kaingatan mu nasabbut yadtu, dayn ha kakitaan, هذا الاحتفال, kasaksian mu ha paglami-lami nila, ومن هذه المنكرات, dayn ha manga hinang mungkar ini, ha waktu yadtu, ha upama niya, ikaisa, أكثر القصائد والمدائح التي يتغنى بها أهل المولد لا تخلو من ألفاظ الشرك. Kamatauran kasida nila, kalangan nila, pudji nila, paglangan-langan nila amuin kiyalang nila siya, kalangun nila siya, sin manga tau magmamaulud, di' na siya gumuwa' dayn ha manga kalapal-lapalan, awn na sadja lapal parkala' pagsakutu pa Allah. Lapal sirkiyah, awn manga lapal duun, nakahinang sila sakutu pa Allah, sirik pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. والغلو, iban nakaliyu na dayn ha aturan sin sara', ha pagpudji, ha pagsanglit ha Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, والافتراء الذي نهى, adapun in paglami-lami panglangan anhu Rasul sallallahu alayhi wasallam, نهى عنه الرسول صلى الله عليه وسلم. قال الرسول صلى الله عليه وسلم: لا تطروني, ayaw niyu aku paglami-lamihan. Ayaw niyu pag-celebrate-un, ayaw kamu mag-celebrate kāku', كما أطرت النصارى, biya' sin pag-celebrate, paglami-lami sin Christian, ابن مريم, ay kan Isa alayhi salam. فإنما أنا عبد, bunnal tuud in aku ipun sin Allah. فقولوا, in pagtawag niyu kāku', عبد الله ورسوله, ipun sin Allah iban sin Rasul niya. Hikaruwa, manga ummat Islam, يحصل في الاحتفالات, jimatu ha manga paglami-lami ini, ha maulid, في الغالب kamu بعض المحرمات, awn manga hiyaram duun sin sara' katu'. Manga كاختلاط الرجال بالنساء, biya' sin paglamud sin bangsa usug iban sin kababaihan. Naglamud sila hambuuk tampat, masjid na ka atawa unu-unu na. Bihan. Yadtu hambuuk panglangan, papalayuan yadtu katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sin sara', sin agama natu'. واستعمال الأغاني, iban sin mag-usal sila manga amuin magkakalang, والمعازف, iban sin manga gitara, manga unu-unu na, biya' manga amuin parkala' usalun ha manga biya' sin pagkalang ha manga concert yaun, atawa biyula ka, atawa unu-unu na. وشرب المسكرات والمخدرات، والعياذ بالله, in kaibanan mag-inum pa sin makahilu, makainum pa sin manga drug addiction, in kaibanan, قد يحصل فيها الشرك الأكبر, adakala jimatu duun kanila sampay makahinang sila sakutu dakula', biya' sin istighasa birrasul, sirik dakula', nakapangayu' sila ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, mangayu' sila duwaa pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, أو غيره, atawa من الأولياء, atawa dugaing dayn ha Rasul, dayn ha manga awliya nila, manga nakapangayu' sila, والاستهانة بكتاب الله, iban hambuuk pa duun, awn duun biya' sin na pahil-pahil nila, biya' na baba'-baba' nila in Qur'an sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, فيشرب الدخان, nagsisiga sila, yaun ha tampat pagbabasahan sin Qur'an, في مجلس القرآن، ويحصل إسراف والتبذير في الأموال, jimatu duun kanila in pag-usiba sin alta', وإقامة حلقات الذكر المحرم, magpaawn sila halakat, magjikir, amuin nakasimay dayn ha aturan, في المساجد, ha kamasjid-masjidan, أيام الموالد, adlaw kapagbata' sin Rasul, مع ارتفاع الأصوات, sarta' piyataas in manga suwara nila, duun na kaluguun nila, duun na kakalangun nila, duun na kapagbasa nila, pataasun in manga suwara, ha waktu yadtu ha lawm kamasjid-masjidan, والمنشدين مع التصفيق, iban sin nagkalang sila, sarta' tuppakun nila pa in lima nila makusug, من رئيس الذاكرين, bang in amuin kumalang yaun atawa mamichara yaun amuin manga nakura' nila, manga mataas kanila. كل ذلك من غير مشروع بإجماع العلماء أهل الحق. In katan manga ummat Islam, manga nasabbut yadtu, bukun siya siyara' sin Allah, na ijma' in manga ulama ahlul ilm, ahlul haq, ha manga nasabbut yadtu. Wala' siyara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikatu, manga ummat Islam, dayn ha manga makabakan sin tau magmamaulud, kangian pa, يحصل العمل القبيح في الاحتفال. Awn waktu jumatu kanila in hinang mangi', ha paglami-lami nila, ha nasabbut yadtu يكون بقيام البعض عند ذكر ولادته صلى الله عليه وسلم, magpaawn sila kaibanan duun ha pagsabbut, kapagbata' Rasul sallallahu alayhi wasallam, إكراما له وتعظيما, panglaggu', pagmulliya, panglaggu' ha Rasul, لاعتقادهم, in i'tikad nila, أن الرسول صلى الله عليه وسلم يحضر المولد في مجلس الاحتفال. Nag-i'tikad sila, ha lawm pangatayan nila in Rasul sallallahu alayhi wasallam, humadir kunu' duun ha waktu yan, ha majlis yaun paglami-lami nila. Amu yadtu dayn ha manga hati niya, awn waktu in manga i'tikad sin kaibanan bihadtu manga ummat Islam. بهذا يقومون له محبين، محيين والمرحبين. Hangkan kunu' yadtu piyawn nila in yadtu karna' pagbuhi' nila iban sin malasa sila, pagbuhi' nila sin kakahinang yaun, iban malasa sila ha Rasul sallallahu alayhi wasallam. وهذا من أعظم الباطل, laung sin manga ulama, salaggu'-laggu' kabatalan وأقبح الجهل, sangi'-ngi' kaawam. فإن الرسول صلى الله عليه وسلم لا يخرج من قبره, karna' in Rasul sallallahu alayhi wasallam di' siya gumuwa' dayn ha kubul niya قبل يوم القيامة, ha di' pa maawn in adlaw kiyamat. ولا يتصل بأحد من الناس, iban di' na siya sumugpat, way na parsugpatan niya hambuuk dayn ha manga manusiya' di ha dunya ini. Di' na tuud sumampay madtu pa hambuuk manusiya'. Dayn ha, in Rasul sallallahu alayhi wasallam. ولا يحضر اجتماع, di' siya humadir. In nyawalihan sin Rasul di' humadir mawn ha pagkun sin manga manusiya' yaun. بل هو مقيم في قبره إلى يوم القيامة. Adapun in nyawalihan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, tattap siya mutang duun ha lawm kubul niya, amu in Madinatul Munawwarah, amu in sampay pa adlaw kiyamat. وروحه في أعلى عليين. In nyawalihan sin Rasul, yadtu ha surga' Illiyin, عند ربه, hadarat sin Tuhan niya, في دار الكرامة, ha hula' mulia, samulia-mulia, parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ثم إنكم بعد ذلك لميتون، ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. Parman sin Allah, mahuli bunnal tuud in kamu yan, puas sin nasabbut yadtu, mapatay ra, mahuli bunnal tuud in kamu, adlaw kiyamat, buhiun kamu. Ampa kita buhiun, bang adlaw kiyamat na, di' na tuud hisiyu-siyu nyawalihan humadir ha kakahinang sin manusiya' atawa daawa sin manga sila magsisilibre. Na, manga ummat Islam, قال عليه الصلاة والسلام, sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, أنا سيد ولد آدم يوم القيامة. In aku panghu' sin anak apu' Adam ha adlaw kiyamat. وأول من ينشق عنه القبر. In panagnaan amu in laung niya masipak in kubul niya, hati niya amu in tampat sin kubul niya. وأول شافع, ay siya in panagnaan ijinan sin Allah sumapaat. Dayn ha bangsa manusiya' kanabihan siya in awwal shafi', daakun sumapaat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. وأول مشفع, siya isab panagnaan amu in sapaat dihilan sin Allahu Ta'ala ijin. Yadtu hadis ini ni رواه مسلم ha kitab Fadail في تفضيل نبينا محمد صلى الله عليه وسلم على جميع الخلائق. Damikkiyan manga ummat Islam, in ayat ini, iban kahadis-hadisan ini, amu in nasabbut natu', iban amu in ما جاء في هذا المعنى, amu laung niya bayta' ha ma'na, dayn ha manga kaayat-ayatan, iban kahadis-hadisan, katan ini manunjuki bunnal tuud in Rasul sallallahu alayhi wasallam, iban sin dugaing niya dayn ha manga miyamatay na, bunnal tuud, gimuwa' sila dayn ha kubul nila ha adlaw kiyamat. Na bihaun di' pa, way pa, di' pa manjari gumuwa' in tau miyamatay na. Sampay in Rasul. Laung Samahatul Allama Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz, rahimahullah, laung sin hambuuk alim Allama Abdul Aziz ibn Abdullah ibn bin Baz, rahimahullah, وهذا أمر مجمع عليه, in ini parkala' nahambuuk kaniya in antara' sin ulama muslimin, ليس فيه نزاع بينهم, wayruun discussion nila ha antara' nila in ulama sin muslimin ha parkala' nyawalihan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, iban sin bayta' dayn ha parman sin Allah iban hadis sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Manga barhurmat nagdurungug, amu yadtu in hikapatumtum namu' ha muna-muna ha ginhawa-baran namu', mahuli kātu'niyu katan, bang mayan in yadtu matayma' sin kitaniyu, iban amuin hikapagpatumtum, piyatumtumi sin kitaniyu, pagbarakatun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In ini pangagad natu' ha kalam sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Alhamdulillah, manga palanggungan agama Islam, yadtu na in biya' manga pagpaanib katu' sin agama ta Islam dayn ha amuin hinang, laung ta wala' nakatudju dayn ha pangdaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban na sin Rasul niya, na subay kita, hati niya maayad, in amal ibadat natu', amuin huwat-huwat kita, in kita naghihinang sumagawa', amuin lupas katan-katan wayruun biya' manga bayad niya dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab unu-unu hinang piyangdaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, atawa hinang ha pag-agama, wayruun dalil dayn ha Qur'an iban sunnah sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in yan katan-katan di' taymaun sa luug sin manusiya' maghinang. Na, bang in yadtu, kakahinang yadtu, ini timindug siya ha babaw sin gumi ini. Na tiyap-tiyap singuran sin manusiya' yadtu, awn bahagi' sin tau nagpanagnaan kaniya. Yan. Biyayta' ha lawm sin Qur'an, ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة وأوزار الذين يضلونهم بغير علم. Amuin hiluan madtu ha amuin tau nagpanagnaan yadtu in, amuin laung ta bugat sin amuin hinang yadtu, tiyap-tiyap awn himinang kaniya, awn bahagi' niya. Sumagawa' di' da isab karagdagan in amuin suku' sin amuin simingun. Bihadtu. Na, andu' kailu in kita nag-ayad, tuyu' kita mag-amal, amuin supaya awn mapusu' sin kitaniyu bang ibarat manga tiyanum, awn bunga makawa'. Bukun amuin huwat-huwat kita awn ma-harvest ta sakali pagkita' way. Na, amu yadtu laung ta, mura-murahan, in yadtu manga patumtum yadtu, amuin matayma' natu' marayaw, sabab in yadtu na, biya' bayta' in manga waktu sin pagjatu sin hinang, amuin hinang wala' piyangdaakan sin Allah Ta'ala, wala' nahinang sin Rasul, wala' niya da piyapangdaakan, wala' nahinang sin manga kasahabatan, amuin miyumurul sin hinang niya dayn ha panagnaan sin waktu sin ini pamiyat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, dimatung mari pa babaw sin gumi ini. Insya Allah Ta'ala, duun hadja kita han mag, ini laung ta tumubtub in biya' manga programa sin kami dum yan, tungud sin yadtu, dayn ha manga nasihat, na ibalik ku in microphone pa guru natu' magbalik, amuin maghatam sin pangadjian natu' dum yan, insya Allah Ta'ala, فليتفضل الشيخ. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. آمين يا رب العالمين. اللهم أحسن خواتيم أعمالنا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم ارزقنا متابعة النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتنا. يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين.